Ma d tura, bla leɛḍil, win ad tettṛaǧum acḥal aya, Cristiano Ronaldo! Turi. Tamam. Lɛeslama-k a Mass Cristiano. Cristiano, d nekk. Uqim, uqim. Uqim. Semḥ-as kan i public-agi seg retard. Amek tura, teɛǧeb-ak cwiya Tizi Wezzu? Ah, ça va, lḥiɣ cwiya la ville, tacemmuɛt. Am Lpurtugal, yeɛni. Ack-it. Ah ouais, qul wallah. Ah, la JSK, tout ça. Hakka ẓriɣ, ḥenna ad tt-id-teffer kan. Yenna-yaneɣ-d ad d-awiɣ yiwen n uzwur ussan-agi, ack-it. Ula d nekk acḥal ayagi dɣa ad akked Bulɛawd. Ixeṣṣ Messi, ixeṣṣ cwiya. Dagi dɣa d akusti. Acu s tmeɣra-agi? D lweɛda, neɣ acu? Nnan-iyi-d teẓriḍ Sidi Berwet manaya. Ah, ruḥeɣ, wwiɣ Messi. Ṣafi, dɣa d ṣṣeḥ yedda yid-k Messi ar Sidi Berwet? Ah, dɣa win acu xedmeɣ ad ixdem. Tanemmirt-ik a Mass Cristiano Ronaldo, imi tqebleḍ l'invitation-nneɣ. Ihi, awal-ik aneggaru, ilaq ad d-tiniḍ d acu-t? Ad d-iniɣ vive JSK, akka ih.